Binasakan. 第二个是他们行为上的问题. Yang kedua dari segi soal perbuatan. Oh, 他们引导人行淫. Mereka mempengaruhi orang melakukan percabulan. 那第三个就是他们动机的问题. Yang ketiga motif mereka. Oh, 这些人呢是因为贪心取利而服侍. Mereka melayani sebab tamak dan mencari keuntungan sendiri. Oh, 所以这些都是清一色啦，大多数无论到什么时代都好。 假师傅都有这三个特点. Tidak kira apa saja zamannya itu, guru-guru palsu akan ada tiga ciri ini. Oh, 你们可以用这些的特点来去照照看. Jadi boleh menggunakan tiga ciri-ciri itu untuk mencerminkannya. 对，那接下来呢，就说到了假师傅的三节下半段，说到了假师傅的结局. Dan pasal ayat tiga kalimat bawah menyebut kesudahan guru-guru palsu. Oh, 这里说到呢，他们的灭亡必速速的来到. Hukuman mereka itu, kebinasan itu tidak akan tertunda. 接下来呢，3.2.2就说到了假师傅必受罚的例证. Jadi 3.2.2 ini adalah contoh hukuman bagi guru-guru palsu. Oh, 所以他们的审判怎么样速速的来到呢？ Jadi bagaimanakah penghukuman mereka tidak akan tertunda? Oh, 你看天使的结局. Terlihat yaitu kesudahan malaikat. Oh, 你看当时挪亚时代的那些不虔诚不义的人的下场. Kamu lihatlah kesudahan orang-orang fasik, orang-orang jahat pada zaman Nu. 那你看这个索多玛，还有俄摩拉城不义的人，行淫乱的人，他们的下场. Lihatlah orang-orang cabul dan jahat di Sodom dan Gomora. Oh, 所以可见彼得他在表达内容上是非常有条理的. Jadi nampaknya yaitu Petrus menyampaikan yaitu firmannya dengan firman itu dengan begitu teratur. Nah, 接下来呢，3.2.3，也就是，忘记按电脑。所以3.2.3呢，就谈到了这个假师傅的行事为人。 Tiga poin dua, poin tiga menyebut tingkah laku guru-guru palsu. 啊，这里说到了有五个。 Disebut lima butir. Ah, 这个我们就不一一的述说，你们自己回去读了啊。这 kita baca sendiri. 好，接下来呢就是第四哈，就是预备主再来的日子。Yang keempat seterusnya membuat persiapan untuk kedatangan Tuhan semula. 啊，就3章的第1节到13节。Pasal tiga ayat satu hingga tiga belas. 那4.1呢，说到了要防备讥诮主再来的人。 Apa poin satu menghindari orang yang mengejek-ejek tentang kedatangan Tuhan semula. Oh, 所以面对这个事情呢，这里说到了两个重要的事情，一个是该纪念的事，一个是该知道的事. Di dalam ini ada dua hal yang penting, yaitu hal yang harus diingati dan hal yang harus diketahui. 重点是三节到七节. Jadi titik pentingnya di ayat tiga hingga ayat tujuh. 这里说到 第一个的知道呢，就是知道这些人会出来说这种假道理哈。 Jadi harus yang diketahui yang pertama itu mengetahui mereka yang keluar itu ya tentang ajaran sesat mereka. 然后5节到7节， kemudian ayat 5 hingga 7， 这里说到呢，他们5节那边说他们故意忘记。 Yaitu di situ ayat 5 mengatakan mereka sengaja tidak mau tahu. 所以我们要知道哈，不要忘记。 Kita harus tahu, jangan tidak tahu. 然后8节到10节， yang 8 hingga 10. 这里说到有一件事，你不可忘记. Ini mengatakan ada satu hal yang tidak boleh lalai atau tidak boleh lupa. 也是我们要知道的第三个事情. Yaitu hal ketiga yang harus kita tahu. 所以要认知主必定会再来. Harus mengenal bahwa Tuhan pasti akan datang semula. 那接下来呢，4.2，就是预备主再来的日子。 Jadi 4.2 adalah bersiap sedia untuk menantikan hari Tuhan. Ah, 这个改一改哈，这里写到4.1.3，其实4.2哦。 Ini 4.1.3 adalah 4.2. 好，最后呢就是结语3章14节到18节。 Sekali pasal 3 ayat 14 hingga 18 adalah penutupnya. 哦，那这里也谈到了一些最后的劝勉。 Di sini menyebut dorongan nasihat terakhir. Nah, 我就不一在这里复述了. Saya tidak akan mengulangi di sini. Oh, 所以这简单的帮大家带过一次彼得后书. Jadi dengan ringkasnya seimbas lalu dua Petrus. Oh, 所以盼望能大概给大家有一个对彼得后书的一个画面. Jadi diharapkan memberikan satu gambaran tentang surat dua Petrus. 所以做个总结.
第十八个 kesimpulan。哦，彼得前书主要是处理当时信徒面对外在的压力。Di dalam surat Petrus yang pertama, yang utamanya untuk menguruskan tekanan pemercayaan dari luar itu. 面对患难，我们一定要带着盼望。Harus membawa pengharapan dalam kesusahan. 那彼得后书呢，只是谈到教会当时内部将会面对到的压力，也就是假使徒的出现。Dalam dua Petrus itu menyebut tentang tekanan dalaman gereja yaitu menghadapi nabi-nabi guru-guru palsu. 那面对这个事情之前，我们该做的事情就是要更加的积极的来去认识我们救主耶稣基督。Sebelum berlaku hal ini, apa yang kita harus lakukan adalah dengan lebih giat untuk berusaha mengenal Tuhan Yesus Juru Selamat kita. 那求主带领帮助我们。Kiranya Tuhan memimpin dan membantu kita. 使我们将来无论是面对外在或内部的压力，我们都不受影响。Supaya kita jangan terpengaruh walaupun pengaruh faktor luaran ataupun dalaman itu. 反而教会呢会继续的成长。Sebaliknya, jemaat akan terus saja bertumbuh. 好，那小弟的分享就到这里。Jadi perkongsian saya sampai di sini. 好，那我们现在就来唱赞美诗。Lanaikan kidung pujian. 464首 Bilangan 464. 赞美诗464首 Bilangan 464.说心乱世永存，我怎不去到下有生？每当思念纤纤所心，心中离却有缘分心，纤纤所心圣洁见证，我愿此时坚守此心，纤纤所幸，我愿宣教传于列邦，心已乱。